Assamik arsarnermi inersimasut arnani angutinilu ukioq manna pissartanngorniunneranni ulloq inissinniuffik qaaginneqaaq. Ullumikkut inissinniunnermi unammisut malinnaaffigisassavut siulliit tassaapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Imminnut unammereernikuupput. Taava takussavarput ullumikkut unamminerat qanoq naammassineqarumaarnersoq. Siullermik uku unammisut iserfigivallaartinnagit takoqqaalaassavarput unamminerit siulliit naammassereerneranni qanoq isertitsinerit inissisimanersut. Erniinnannguaq tassa kissassernertik naammassereerunikku aningallartussaapput taavalu qorsuarsiorfiusumik dommeriusussat siulersortigalugit iseriartussallutik ajukua. Nuiseqqilaariarlugit. Aap, tassa Nagdlunguaq aamma K-33 unammigamik siullermik, tassani unamminermi Nagdlunguaq 31-raarluni ajugaavoq, K-33 25-raartoq. Taava ajukua isertitsinerpaat ullut siulliit sisamat, unamminerit sisamat aqqusaareerlugit. Tassa K-33-meersuugami taamaanniarsimagunarami Aana Pipi Knudsen massakkut. Suu. Isertitsinersaavoq katillugit 33-nik isertitsilluni. Isertitsinerpaamut tullersortaapput Aviana Kajammat Nuuk aamma Malu Steenholdt GSS U20. Taakkua tamarmik 29-nik isertitsipput. Isertitsinerpaat sisamaattut inissisimavoq Ane Sofiannguaq Frederiksen GSS-iminngaanneersoq. Taava bronzennanniuteqataalersoq Tippu G. Rafaelsen Nagdlunguami arsaqataasoq 21-raarpoq. Taava tassa maannakkut kissassereerlutik aniartoqallarput. Unamminerit kingullerpaat eqqarsaatigalugit Nagdlunguarmiut kiisalu K-33-armiut arsartuminnik sipaarnikuupput. Uunga unamminissamut piareersaatitukanneq qiviarsinnaasatsinnik. Taamaattumik pissanganassaaq taanna sipaarsimaneq qanoq iliginnut aamma sunniuteqartigissanersoq. Tassa ippassaq Mia Egede Rasmussen arsanngivippoq. Ullumikkut arsaqataassalluni piareersimavoq. Taava aamma målimiittuusut uani unamminermi aallartilersumi aalajangiisooqataasinnaalluarput. K-33 målmandippoq marlunnik Susie Larsen ulluni siuliini målimiittuugaangami suliaminik assut naammassinnilluartarpoq. Unammersuartut angajullersaat. 47-nik ukiulik. Aap. Tassa ila. Suu. 50-iliorluni. Uani unammersuarnermi takutitsilluarnerpaatut paanut ilaasoraara målimiittartuni aamma pikkorittorpaalussuupput kisianni unammineq pingaarutinikkaangat Susie aamma akisussaafferujussuarmik tigusilluartartorujussuuvoq. Nakakkua uani unamminermi dommeriusussat Juul Mikiki aamma Isak Motzfeldt Skovgaard siulersortigalugit iseriartorput. Aamma assersuinermi qanoq imminnut inissisimaffigiumaarnersut takussallugu pissanganarluinnarpoq. Tassa Aila Pipi Knudsen aallartilluaraangami unamminermi ataatsimi målerpassuarni isaatitsileriataarsinnaasarami immikkut paarineqarnera takoreerparput. Siullermik Nagdlunguup unammisassaa taajoqqaalaassavagut. Nagdlunguarmiut. Pilunnguaq Unammisussai siulliullutik maannakkut taagorneqarput. Taakkunani tassa isersimaqqaartuukkaluarput. Per Biilmann ippassaq ajunngivissumik arsarpoq GSS-imoornerminni. Pilunnguaq Olsen, Tippu G. Rafaelsen, Manu Mina Reimer, Arnarissaq Møller. Taavalu Peertaaq Ingemann Geisler taanna nissiminik ippigisaqalaarami ullumikkut unammeqataanissaminnut, unammeqataanissaminnut qanoq piareersimatiginersoq takussallugu aamma pissanganarumaarpoq. Aa, tassa Peertaaqqap kingullermik qanoq iligiinni pingaaruteqartiginini aamma takutinnikuuaa, Nagdlunguaq arsarnerup ingerlanerani ajornartorsiuallalaarisalertoq Peertaaqqap isernermigut arsarnermut isorujussuarnikuuaa, taamaattumik neriuppunga seeqqui ullumikkut taama ajoqutaatigissanngitsut. Aatsaannguaq ukua K-33-miut arsartuisa ilisaatinneqarneranni sanileriissutitseqarput iligiit angajullersaat taavalu iligiit nukarlersaat. Aap. Susie Larsen angajullersaarullu taanna 47-nik ukioqarpoq. Taavalu nukarlersaat Luna Buller Knudsen taanna 15-iinnarnik ukioqarpoq, ukioq manna 16-iliisussaalluni. Kisianni aamma inersimasuni unammersuaqataanera una kingulliunavianngilluinnarpoq. Rasmus Kjærløv Svendsen, Pipi Kielsenilu uataani aqutsisuussapput. Unammineq siulleq Pipi Kielsenip aallarteqataanikuugaluarpoq. Seeqqulittartuugami isersimaqqammiinnarluni seeqquluutini nangittoornikoorpasikkami, taamaattumik unammersuarnerup sinnera avataani aqutsisutut ilaannginnarpoq, aamma nuannarineqarpaa taamatut aqutseqataanini. Imminnut unammilluarnissamik kissaassaqatigeereeriaramik. Taava tassa aamma makitsisoqareernikuuvoq, anføreriusut makitsisinneqareerput tassa bronzennanniullutik. Unamminissaminnut piareerluinnalerput. Nalunngitsorujussuuara bronze sølvimi nuannernerujussuusartoq. Aamma Nagdlunguup nammineq illoqarfimmini unammersuarnermi peqataanermini ujumminik atisinissartik pilerigisupilorujussuussavaat, aammalu K-33-miut ujumminik taqqavunga angerlaasserusuttorujussuussallutik, takanna nilliaqatigiissallutik uummaassi pisigisatta illuatungaani K-33-miut piareersimapput. Takussuarput sikorsuit qanoq eqimatigiumaarnersut assersuilerpata. Isuliarsuilluunniit. Aap. Tassa siorna K-33 bronzennapput, Nagdlunguaq bronzennanniunnermi unamminikuuaat. Revancheqarpoq Nagdlunguakkut. Takussuarput Nagdlunguup assersuinerani isuliarsuassanersoq imaluunniit aninerit aqqutigineqarsinnaasut. Aninerit. Aap, Keertaaraq maannakkut takusinnaasatsitut isersimaqqaarpoq aamma Tippu G. Rafaelsen. Suli taaniniarpasipput tassa Laura Deggermi pingatsiullugu suli taani tunioraanniarsimarpasipput. Manu Mina Reimer. Titarnerup killingani Paninnguaq Rosing aanaamik. Paninnguaq Larsen. Paninnguaq Larsen. Kiisalu sinaani isuani saamiata tungaani Louisartaq. Aap. Louisarnissaa pissanganarpoq aasiit takussallugu. Tassa ulloqeqqa titarluariarpagu una unammineq aallartinneqartussaagami ulloqeqqartussaarnissaa maannakkut utaqqineqaqqaalaarallarpoq. Tassa K-33-mi Mia Rasmussen immikkut maluginiarpara unammineq kingulleq tamaat peqataanikuunngilaq. Aap. Aamma unamminermi siullermi aallartinnermi Mia tupiloorluni timimini ippigisaqalernikuusoq, neriuppunga aamma maannakkut taanna akornatigivallaarnagu unammeqataajumaartoq. Qanormita una meeraanneq siulleq naammassereerniassuaat. Iluatsinneqanngitsoq. K-33 isersimaqqaarput Lulu Marie Kyed Meyer, Aila Bibi Knudsen, Donna Motzfeldt. Aila Bibi Knudsen uani unamminermi siullersaalluni isertitsivoq. Isertitaasa 34-ssaat ukioq manna. Paninnguaq Vetterlein titarnerup killinganiittuuvoq. Taavalu Mie Rasmussen talerpiata tungaani tunuaniittuulluni. 6-0 taasagaannik talingallutik K-33-miut assersuillutik aallartipput. Assa. Louise Berthelsen isertitsivoq. Fløjimiinnaanngitsoq. Aap. Taamatut aamma isertitseriarsinnaasimasukkulaavoq. Louise Berthelsen. Louise. Tamanna unammitilluni unamminermi pingaarutilinni isertitaa siulleq inuttut aamma nammineq imminut tatiginermut iluaqutaasorujussuusarpoq. K-33-miut imminnut paatsooqatigiittut Nagdlunguaq uani unamminermi siullermeerluni siuarsinnaanissaminut periarfissaqarpoq uani tunioraanneq iluatsissinnaagunikku. Assersuilluarpoq aamma. Suu. Aila Bibi Knudsen. Unammersuarniarpasittukulaapput. Suu. Neriuppunga tassa pissangatitaalluta aasiit isiginnaarsinnaatitaajumaartugut. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. K-33, qanormita uani ikiorniassava? Målit toqarnerusalissagunarsivaat Aila Bibi Knudsen iserteriakkani inissinniarlualaariarlugit siullermi inissilluataartorujussuuaa. Una tunioraanneq qanormita naammasseriarniassuaat. Aportaarpasikkaluarpoq aamma uninngaannarami assersuisut. Aap. Iluatsilluaqqavaat assersuineq 6-0 aallartinnermi K-33 aamma qeqqaniittui angillutillu nukittupput. Qanormita. Assa. Siortaa Ingemann Geisler inissilluaqaluni isertitsivoq. Nagdlunguaq taannaasilluni målimik ataatsimik siuarsimalaarpoq. Nummer 27, Gerda Ingemann Geisler. Gerda Ingemann. Gerda Ingemann. Ullumikkut unamminerit malinnaaffigisassavut tassa imaapput arnat bronzenanniuttut uku naammassippata angutini bronzenanniutissapput SAK-SISI-miut aamma Nuuk. Taava arnani finalissapput Nuuk aamma GSS. Taavalu angutini arnat finalernerat nalunaaqutaq sisamanut aallartissaaq. Taava angutit finalerneranni Nagdlunguaq aamma GSS unammissapput nalunaaqutaq arfinermut. Periarfissarsitilluarpaa isuaniittoq. Lulu Marie Kyed Meyer uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. 11, Lulu Maria Kyed Meyer. Lulu Maria Kyed. Una tunioraanneq qanormita naammasseriarniassuaat, minutsit tallimat siulliit ingerlareerput. Gerda Ingemann Geisler. Uani sakkortaasoqarsimasoq dommerit naalinnguatsiarput. Taamaalilluni Nagdlunguup tunioraannera ingerlaqqissinnaavoq. Målimiittuusulli arsaq qatsornikuunngimmagu erniinnannguaq tullutik kivissinnaavaa dommeriusut. Dommeriusut aamma nuannaraara nutaaliannanniunnermi. Laura Dam. Titsivoq. Suu inuusoqisut 19-iinnarni ukiullit uininnanniunnermi dommeriusussatut inissinneqarnikuupput. Aallartiffiat taakku aamma ajunngitsorujussuuvoq. Unammersuarnermi aamma aqutsilluartorujussuusarput ukiut eqqarsaatigissagaanni misilittagaallu. Unammersuarnermut misilittagaqarneq aamma ingerlanneqartartillugu qaffakkiartortarpoq. Borna Motzfeldt appakaalluarpoq. Bornap uani unamminermi isertitaa siulleq tamarmik pingasoraarlutik taamaasillutik naligiikkallaleqqipput. Taamatut imminnut naligiitsigalutik unammineq ingerlaterujoorniarnerpaat. Tassa unammeqqaarnermut sanilliullugu uku iligiit tamarmik siuariarsimasut takuneqarsinnaavoq arsaqatigiinnerup iluani. Tipput G. Rafaelsen, Gerda Ingemann Geisler, aqqutissarsilluarpoq. Susie Larsenip arsaq sumut ingerlasoq isigigaluarpaa iserporli. Gerda Ingemann Geislerip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Nummer 27, Gerda Ingemann Geisler. Gerda Ingemann. Maannakkut 63 streg marluutik. Isumaqarlunga marluutileraat sukkasuumik saassussinermi. Aamma taakku pigaluarsimasoq. Kakkaak. Assa, ala. Aallareerluni arsaq tigugaangamiuk sakkortoorujussuarmik iserteriartaramiuk. Aamma Laura Dikkan nummer 3-mik kiatilik Nagdlunguarmiuni apilasuuttaagami. Arsamik aallarussigaangat Nagdlunguup arsamik ingerlassinera sukkatsinneqarnerani taanna kinguneqartarpoq. Tassa aappassaat Tippu G. Rafaelsen qummut pissereerluni sakkortorsuarmik måleriartarami, måleriartoq Aana Piipip assersuinermi aamma pikkorittorujussuanngorsimapput tamakku inuusuttut. Ammarporaluarpoq. Ikannerussuteqalaarput taakkunga. Aammalu iluatsingajappaat. Nagdlunguup aamma utipalluttaarpoq tassa qujanartumik imaattuunermini naligiikannernerussuaq. Mia Rasmussen ussersoraluarpoq aamma taamaappoq sikkami titarneq. Aap. Ilumut qaangerlugu assersuisoqarami. Paarlaanialersaanngitsorujussuupput uku unammisut maannamut. Minutsit qulingiluat siulliit ingerlareerput suli arsartut isersimaqqaartut taakku maanna isersimatinneqarlutik. Naligiimmik unammineq bronzenimik aallartinneqarpoq. Pia Pilemann assilluarpoq. Målinik marlunnik siuaqqaneq Nagdlunguup suli uani unamminermi misiginikuunagu. Tamanna maanna angusinnaassanerpaa uani tunioraannermi. Gerda Ingemann Geisler, tassami aqqutissarsilluarpoq. Målinik ingassutaasut marlunngorput aatsaat uani unamminermi siullermi. Assut aallartilluarpoq Gerda Ingemann Geisler. Isersimanera Nagdlunguarmiut malugeqqasorujussuuaat. Tassa maannakkut Nagdlunguup titarnerup killinganiittartortik taarsarsimavaat. Marianne Stefani isersimavoq. Målinik pingasunik siuarsinnaaneq. Nagdlunguup periarfissaraa maannakkut. Nikingiit aallartisilluarumallugit soorluuna Rasmus Berlev Svendsenip team timeouternissani piareersarfigikkumisaaleraa. Aamma nalingingaatsiareerlutik Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarpoq. Assersuinermi iluatsilluarami K-33-kkut saassussinermi måleriarnissamut periarfissarsiornermi annaasaqallattaaleramik. Aamma unitserpoq Laura de Kamp. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, team timeout. K-33-miit piumasarineqarpoq. Tuutisariartigu. Laura de Kamp. Laura. Laura. Hey! Piger, piger, piger. Op i angrebet. Lad nu være med at stresse det deroppe. Lad os nu spille aftalerne igennem, så er vi strøget lige igennem. Og når vi afslutter, lad være med at have så travlt. Kig på målmanden, skyd den ind. Vores venstre fløj har en halv bane at gå på. Når vi kører rundgang eller centerkryds eller et eller andet, Lulu står dernede helt fri, og hun har styr på den målmand derinde. Lad os nu få den derud, så bliver de nødt til at sprede det ud. Nede i forsvaret, ind i midten. Ikke? Nej, I skal bare lade være med at hænge på stregspilleren. Der står minimum en hele tiden, der hænger op ad stregspilleren. Det er derfor, de får pladsen. Og det ser Gadara med det samme. Ikke også? Og lad nu være. Bonna får lov til at gå frem. Ejla Bibi bliver nede herovre. Hey, Tone Bonna! Suu, tassa minutsit 11-t ingerlareerneranni pingasoqaaginnaramik saassussinermiut tunioraannerminni arsaq annaallattaallugu, taamaattumik ulapippallaarnaveersaarlutik arsarnissaat Rasmus Gerlev Svendsenip arsartuminut kaammattuutigivaa. Aamma qeqqani K-33 assersuisarfia taanna ilaatigut Gerda Ingemann Geisler aqqutissiuunneqallattaammat taanna iluarsiimineqartariaqartoq aamma oqaatigivaa. Aila Bibi sassasiffiginngaatsiarlugu. Maannakkut assersuipput. Kira Biilmann kinaartippoq. Tallimanik attoqqaarpasinngimmagu una. Minutsini marlunni anisinneqarnermik kinguneqartussaarpasippoq. Dommeri. Kira Biilmann. Ussersornerani ajoqutarissagaanni naliliisimannguatsiarpoq tassamminik attoqqaarsimagaa. Aap. Kiinaq siulliullugu attorneqarpat taanna minutsini marlunnik malunniaqoq. Siulliullugu attorpagu arsap taanna minutsini marlunnik anisitaanermik kinguneqartussaavoq. Minutsit 12 maanna ingerlareerput. Qanilleqqiallassinnaassanerpaat. Tassa maannakkut 5-1 atorlugu Nagdlunguaq assersuivoq. Aila Bibi Knudsen sassarfigeqqavaat maannakkut Laura Degardimik aamma immikkut paarineqanngikannertutut. Bonna Motzfeldt ugguuna aqqutissarsivoq. Aammalumi isertippaa. Tassa allat eqqumaffigineqarnerat. Allat aamma iluaqutigisinnaasaramikku. Taamaasilluni Bonna Motzfeldt aqqutissarsilluarpoq. 13 minut eqqarsaatigissagaanni målit qulit annikinnalaarsinnaapput. Suu. Målmandit illuatungaani Nagdlunguup målimiittuat tigoraanerulaarpoq aamma. Aana Sippu P. Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Imaassinnaavoq erinarsoqanngitsoq K-33 målimiittumi aappaa misilittariaqaleraat. Susie Larsen ulluni siuliini ajunngivissumik arsartareersoq. Nagdlunguup arfineq-aappassaa maanna isertitsiffigivaa. Unitsilluaqattaarpai aamma Tippup Kira Rafaelsenip assersuinermi. Arsaq sinaatigut anivoq. Nagdlunguup assersuineq aallaavigalugu arsarnini uani maannamut minutsit 14 siulliit ingerlareerneranni iluatsisimaarpaa. Dommeritalinni immaqa nappangajalerpai. Ariane Stefani. Periarfissilluartorujussuuaa. Mariannep uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa taqqisinnaassutissaqarluni ammavinnissaata tungaanut. Nagdlunguup isertitsinissamut periarfissarsiornini maannakkut siuaqqassutigigaa oqarsinnaavunga illuatungaani K-33-p arsaq annaallattaarneruaa saassussinermi. Maannakkut K-33 målimiittortik taarserpaat. Lulu Marie Kyed Meyer periarfissartilluarpaa. Aali Bibi Knudsenip. Målit nikingassutaasut taamaalillutik pingasuuleqqipput, minutsit 15-it suli amigaataapput muminnissap tungaanut. Isiginnaartorpaalussuaqalereeraluarluni nipaamisaangajapput immaqa pissangamut akullugu. Anne-Lene Reiner, Ain Tippu Kyed Rafaelsen, inissarsilluarpoq. Tassa unammersuarnermiit maannamut unamminernik amerlalaartunik, unamminerit amerlatsikkiartuaartillugit Nagdlunguakkut siuariartorujoornikuugami aamma. Strafferlutik isertitseriassapput, titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri Iisa Skovgaard Motzfeldt. Motzfeldt Skovgaard. Naliliivoq. Aila Bibi Knudsen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. 16 minutsit iluanni taama annikitsigineq ajoraluarput, Aila Bibi isertittagai. Tassa unammisaqattaarnermi ingerlatsisarneq. Akulikinnerusartuuppat tassa aamma soorlu uani Nagdlunguup takutitaa eqqarsaatigalugu. Isuaniit Louise Berthelsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat, taamaasilluni Nagdlunguaq målinik sisamanik siuarsimaqqilerpoq. Louise Berthelsen. Louise! Louise! Suli taannami assersuineq maannamut iluatsikkamikku Aila Bibi Knudsen piareersimaffiginerullugu femmit equngasumik taaneqartartoq. Atorlugu Nagdlunguarmiut assersuipput. Mie Rasmussen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Målit nikingassutaasut pingasunngoqqipput, minutsit 13-iunnaarput muminnissamut. Tassa Mie toqqaannartumik uunga målip tungaanut aallarluni unitsinneqarluaqattaarami allanngortiallakkamiuk aamma iluatsippaa maannakkut isertitseriarnini. Arpaffinik allanngortikkamiuk. Tassa. Inersoqqut summittaavigineqarpoq Manumina Reimer. Målit nikingassutaasut marluinnanngortissinnaassanerpaat. Arsartuminnik aamma taarsiipput maannakkut. K-33-miut Najaaq Davidsen Olsvig isertinneqarpoq. Isuanut inissikkiartortoq aatsaannguaq takutsiarparput. Torna. Motzfeldt. Isumaqatigiissutinik aalajangiisartuliullugu K-33 periarfissarsiorpoq. Alloqarpallaarunanngikkaluarpoq. Kisianni Kia Pilemann aamma aallartilluarpoq. Ilaana. Uani unamminermi pingaaruteqartunik arlalinnik assiilluareerpoq. Iligiit nukarlersaat Nagdlunguarmiunut. Mie Rasmussen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målit nikiassutaasut taamaasillutik marluinnaagallarput. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Tassa minutsini 19-ini suli Pilunnguaq Olsen Nagdlunguup atulinngilaa. Unamminermi. Taava qanilliimissanerlugit maannakkut. K-33-miut målit arlallit kinguaqqaleraluareerlutik. Borna Motzfeldt periarfissarsivoq. Borna Motzfeldtip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Taamaasilluni målit nikiassutaasoq ataasiinnaaleqqipput. Nagdlunguup team timeout. Nagdlunguup piumasarissamaalerpaa erniinnaarannguaq. Tunniuppaa. Imaassinnaavoq Pilunnguaq Olsen isertinneqariataarsinnaasoq. Vi skal lige have vejret. Det går lidt for stærkt for os. Qeqqaninngaanniit saassussigaangat, når det ikke er Ejla Bibi, så er det Mia, der kommer ind og, aamma, vi skal være mere vågen på i midten. Tre Josut, de skal være meget mere taklende og møde hende længere ude. Det er bare det eneste. Ja. Stop dem, stop dem, Ida. Okay, kom så. Så, hold lige på vejret. På vejret, så kører vi igen. Tassa Mia Rasmussen kingullertigut periarfissarsillattaalermat taanna eqqumaffigineqarnerussasoq Nagdlunguup sungiusaasua Claus Geisler kaammattuivoq. Aammalu nalaarami, assersuillualaartorujussuunikuuvoq Paninnguaq Larsenip isersimaqqaarnermi kingorna iseqqippormi aamma maannakkut. Taava aamma Ejla Bibi Knudsenip immikkut siuaqqaffigineqarnerani taassumalu tungaani Ejla Bibi inissisimaffigisartagaata tungaani assersuinermi ammanerusoq taassuma tungaatigut isertitsillattaarpoq K-33-kkut. Arsarsimammat. Arsattartuugami arsalaarpoq. Aap. Angummani teriaannanngorpoq maannakkut K-33-kkut. Målinik arlalinnik kinguaqqaleraluarnikuullutik, målit sisamat angullugit kinguaqqaleraluarnikuupput. Maannakkut naligiikkallarneq angusinnaavaat. Qanoq iliorniassappat. Mie Rasmussen tassani aamma inissarsivoq. Tassa taanna Claus Geislerip eqqartugaa. Mie Rasmussen eqqumaffigineqarnerunissaa. Kisianni aamma titarnerup killinganiittuminniit ikiorluarneqartarpoq taamatut periarfissarsiorniarnermini. Titarnerup killinganiittut takuallaanngikkaluarpagut kisianni ungasianiit isertitseriartartuusunik taakku ikiuunniartarput. Tassa taaqingana Geisler isertitsivoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nagdlunguaq qajaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 27, Gertaaraq Ingemann Geisler. Isuaniit Mia Davidsen Olsvig isertitseriaraluarpoq iluatsinnagulu målinik marlunnik siuaqqissinnaassanerput. Oj. Ikinnerussuteqarpoq uani angummassinnaarput K-33-kkut. Uniorpoq. Aappassaat. Nagdlunguamut qujanalaarunarpoq. Suu. Periarfissaq taama annertutigisoq isertinneqanngimmat. Tassa suli taakku silitaani arsartuujuarsinnarput Nagdlunguami. Qeqqa Nagdlunguup aqqutiginiaqattaaleраamiuk. Iluatsinniarnera ajornakusoorutigillattaavaasoorlu aamma aajuna. Uani Tippu G. Rafaelsen. Aqqutissarsilluaraluarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaardili assiilluarpoq. K-33 angummassinnaavoq maannakkut. 11:10, minutsit 23 assaani. Arnarissoq Møller isersimatissallugu Nagdlunguarmiunit maannakkut piareersartinneqarpoq. Unammersuarput nuanneq. Suu. Kisianni Mia E. Rasmussen timimigut ippigisaqarpasippoq. Isarnermisut sukkassuseq atorsinnaasani iluamik atisinnaarpiarpasinngilaa. Aportaavoq. Unammineq siulleq natermut tupiliornikuunini misigingaatsiaramiuk. Uani unammersuarnermi taava ippigisaqaatigalugu Arnarissoq Møller isertinneqarpoq maannakkut. Isumaqatigiissutinik aqutsisunngorpoq qeqqata tungaaninngaanniit. Peter Ingemann Geisler maannakkut qasuersaartinneqalaarallarpoq. Aamma pingaaruteqassaaq ukununnga unammisuusunut tamanut unamminerup naammassiartornerani naligiingaatsiarlutik ingerlavissagunik. Tassani arsartut isumalluutiginiarneqartussat aamma unamminerup ingerlanerani anersaartortillattaalaarnissaat. Minutsit arfiniliujunnaartut muminnissap tungaanut. K-33 naligiikkallalerneq angusinnaallugu maannakkut tunioraappoq. Ammaraluarpoq nammineq aamma. Aana Pipi Knudsen. Heidi ingersimagunaramiuk isuan tunniunniarlugu. Lulu Maria Kyed Meyer isertitsivoq. Kusanaq isertitaasoq inissilluarlugu. Taamaasillutik naligiikkallalerput. Minutsit tallimaannanngortut muminnissap tungaanut tamarmik aqqanileraarput. Lulu Maria Kyed Meyerip isertitaasa pingajuat. Lulu Maria Kyed. Pilunnguaq Olsen maannakkut Nagdlunguarmiunit isertinneqarpoq. Aamma muminnissaq qanilliartortillugu K-33 assersuinera inissilluariartorpoq. Nagdlunguup qeqqatigut periarfissarsiorniarnini ajornartorsiutigisaqattaarpaa. Uani isertitseriarnissani sioqqullugu alluarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Iseraluaqaaq. Suu. Marianne Stefani aamma Nagdlunguami iseqqissimavoq maannakkut titarnerup killingani. Atuarluarlugit. K-33 maanna siuaqqangattalerpoq. Aila Bibi Knudsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Unammersuarnermi isertitaasa 36. Aila Bibi Knudsen. Aila Bibi. Qanormita uani periarfissarsiorniassappat. Minutsit pingasut sekundillu 30 amigaataapput muminnissap tungaanut. Qaatigilaarsinnaavarput muminnermi. Apersuilaartussaavugut. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq, taamaasilluni Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Nagdlunguup angajullersaa straffiliorpoq, Arnerissoq Møller. Pilunnguaq Olsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutsit pingasuinnaapput muminnissap tungaanut. Muminnermi assammik arsartartut kattuffianni siunnersorti Minik Dahl Høegh pingaartumik angutit unammisaqattaarneranni malinnaalluni maani Ilulissaniittoq. Kisiannili ullumikkut finale suli aallartinngitsoq aallariartortussaq oqaloqatigilaartussaavarput. takusaanik nalilersorlugu. Mie Rasmussen isertitsivoq aamma akornusersorneqarpiannginnami. Isertitaasa sisamaat. Tippu isersimagallarami assersortuarnikuuaa tassani tunginnunukaraangat. Straffe, tiernut tummarneqartusaanngitsoq. Naligeeqaat 13-13-ersinnaapput Pilunnguaq Olsenip una isertissappagu. Bronzeminniunneq nuannersumik ingerlanneqarpoq. Pilunnguaq Olsen aamma taakku una isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Illunnguami isertitsisuuvoq nummer 2, Pilunnguaq Olsen. Pilunnguaq! Pilunnguaq! Minutsi ataaseq. Sekundit 30 amigaataapput. Assersuinermi nukippassui tamarmik akornianguatsiarpaat. Naligiilluinnarami aamma. Muminnermi siuaqqangallalaalerneq isumalerujussuusinnaavoq. Aap, Alapip Knudsen aamma maannakkut. Maannakkut Nagdlunguami isersimavoq Paninnguaq Rosing Jensen. Kia Pihlmann aallartilluareersoq. K-33 isertitsillattaalerami. Alloqarpallaarpoq. Suu, alloqarpallaaraluarpoq. Nunarama. Siullermeerluni isertitsivoq. Muminnissamut minutsi ataasiinnarpoq. Maannakkut. Finalertorusupput. Suu. Trinngorniuttut nuanneq. Una saassussini qanormita naggaserniassuaat. Mie Rasmussen isertitsivoq. Nuannaakkusuppoq assut. Taanna. Mie Rasmussen. Tamarmik 14-eraarput. Muminnissap tungaanut. Siivat. Målip tungaanut arsamik ingerlassilluni Nagdlunguup juniorannerisa kingullersaat. Maannakkut ingerlavoq. Sekundit quliinnanngorput qanormita. Isinneqqalaarpoq. Sekundit sisamat. Imaassinnaanngilaat. Unammineq pissanganaqqinnamik aallartippoq. Taava tassa apersuinissatsinnut maannakkut piareersalaassaagut. Aap, tassuuna immikkoortumi siullermi Nagdlunguaq siuarsimammersungaatsiaraluarnikuuvoq. K-33-lli team timeouterneratigut unammineq. Unamminermi kinguaqqaneq annikilliartortinnikuuaa tassani. Taamaalillutik aamma angummallutik unamminerup immikkoortuani minutsit qulit kingulliit naligiiffiusorujussuarmik ingerlanneqalersillugit. Tassa maannakkut Noah Mølgaardip Minik Dahl Høegh apersortussanngorpaa. Noah takanna. Aajuna tassa Minik Dahl Høegh, Minik tassa angutit unamminerit pingaartumik malinnaaffigalugit maani unammersuarnermi malinnaavutit. Ullut uku ingerlareersut takusatit illit qanoq nalilersinnaavigit? Ukioq manna unneqqarillunga nalilissagakku, tupaallaatigiuara arlaatigut oqarsinnaagaanni immaqa GSS eqqarsaatiginngikkaluarlugu uku holdit sinneri siammasissumik siuariarteqarsimammat. Uku eqqarsaatiginerivakka immaqa siornatigut takussaanerusarpoq. Holdini ataasiakkaat malinnarnerusartik arsartunik. Ukioq manna maluginiarpara ukua oqaatigaanni holditut arsariaaseq siuariarsimavoq. Taavalu aamma eqqaarusuppakka ukua SAK inuusuttortai. Ukioq manna takillugit nuannertorujussuuvoq taama siuariarsimatigimmata. Ukiukikkaluarlutik arsarnerat assut nuannerpoq. Aamma ilaami immaqa siunissami neriunaateqarluarsinnaallutik assut amerlasuut taakani arsartartuni. Taava GSS oqaatigissaanut takuneqarsinnaavoq immikkut taakku ataavartumik sungiusarluarsimasut ukiut kaajallallugu. Taakku unammillerneqarsinnaarpasinngillat. Taannartaa suli uggornarpoq assut, kisianni nuannersumik eqqarsaatigissagaanni arlaatigut siuariaateqarsimavoq una GM-i angutini. Tassa aamma nuna tamalaat unammisarneranni pingaaruteqartorujussuuvoq angissuseq taavalu aamma nukittussuseq, aajuna qummut torujussuugakkit apersorneq. Kisianni SAK ukua inuusuttaa eqqaatsiariikkatit. Angisoortaqarput, aat suli timaat inerikkiartorput. Taakku eqqaariikkatit eqqarsaatigissagaanni qanoq isumalluaatissaqarpugummita? Tassa uanga oqarsinnaavunga taama arsallaqqitsiginngilanga aamma taama nukititiginngilanga 17-inik ukioqarlunga. Uku inuusuttortai assut malunnarpoq arlaanni siunertaqartumik ingerlataqartut. Tassa håndbold eqqarsaatigalugu timimikkut nukkassarluarsimapput ukiukikkaluarlutik, taava aamma håndboldi timersuutitut paasisimallugu ingerlappaat. Immaqa amigaatigilaaginnarpaat uani rutini. Arlaatigut arsartut uku ataatsimut isigalugu amerlanerulaarsimasinnaasuunik timimikkut nukittunerulaarlutik taavalu immaqa aamma utoqqaanerulaarlutik maqutsisoqarlutik ataasinnguamilluunniit. Taava holdit aamma sinneri eqqarsaatigissagaanni Norsaq eqqaasinnaavara arsartukikkaluarlutik. Assut takutitsilluarput. Tupaallatsitsipput taamatut malinnaasinnaallutik aamma pinngitsoornata nunaqqatiminut nuannaartitsisimassaqaat aamma nuannaartippaanga takillugu taamatut malinnaasinnaallutik immaqa arsartuminnik amigaateqangaatsiaraluarlutik. Taava ukioq manna aamma eqqaaneqarsinnaavoq målmandit. Målmandit taakkua aamma takutitsilluarput. Taamaatinnaasarpoq kampens spilleri. Taava ilaatigut immaqa eqqarsarnarsinnaasarpoq isiginnaartuulluni sooruna taanna kampens spilleri toqqagaava. Kisianni tassa uaniippoq, ullutsinni timersuutimi målmand 50 procentiigami. Taavalu aamma saniatigut eqqaaneqarsinnaavoq forsvareriaaseq assistiarsarnermut qanoq tunniussaqartoq. Imaassinnaavoq aamma målinngikkaluarluni angribimi ammaanermi pisooqataanerpaalluni. Aamma tassani takuarput Nagdlunguami arsarpoq, kampi eqqaamanngilara sorleqqissaanersoq kisianni Kaali ammaalluartorujussuusaqattaarpoq arsarnermi, timersuutimut paasinnilluarsimasutut arsariaaseqarami taama oqaatigisinnaavara. Taava tassa ukua målimiittuusut eqqarsaatigigaanni taakkumi annaassinerisa kingorna aamma avalassimasut nukissamik tunineqartannguatsiarmata. Suunukua målmandit kalaallit nunatsinni assammik arsartartut uani unammersuarnermi pikkoriffigigaat? Tassa uani immaqa eqqaaneqarsinnaavoq marloqiussaavoq taanna. Siullermik oqaatigissavara målmandit unamminermi pikkorissiartortutut aamma immaqa unammisartik atuarsinnaaleriartuaarlugu qanoq måleriariaaseqarnersut taanna atuallaqqippassippugut uani turneringimi. Taava aappaattut eqqaasinnaavara unammersuarnermi GSS eqqaasanngikkaanni arsartut amerlasut qasileriartuaarnerminni aamma måleriariaasertik kvalitet appartarami taamaasilluni aamma målmandinut atuarnissaa ajornaalliartuaarluni. Taava tassa marloqiussaavoq tassani skudkvalitet appasippallaarnera kisianni aamma målmandit ukioq manna piareersarluarsimanerat immaqalu aamma immaqa forsvari eqqarsaatigineqarnerulaalersimarpasippoq uani turneringimi. Ilaa siornatigut immaqa GM-ini angreb eqqarsaatiginerusarlugu uani aamma ataatsimut isigissallugu forsvari ingerlanneqarnerulersimavoq. Tassani aamma SAK takusinnaavarput assut forsvarerluartut inuusukkaluaqalutik, isumaqarpunga. Taava tassa ilissi inersimasuni nunanut allanut unammisartuniittuususi angajulliit tassa tunuariartornissaq taanna eqqartullattaalereerassiuk. Ukua inuusuttut ilissi tunuaamigussi nangitsisussat killiffiat illit qanoq nalilerusussinnaaviuk? Ukioq manna neriunaateqarnartorujussuuvoq takilluarluni taama inuusuttut nukititigalutik qanoq oqassuunga tunniussassaqassamaasaqaat, neriuppungalu aamma qanittumik uanga tunuarlunga oqarsinnaasallunga qujanarujussuaq taamatut periarfissikkassinnga. Tassa qanilliartorpoq. Suut aalluttariaqassavaat piarivinnissap tungaanut? Piarivinnissaq nukkassarneq. Nukkassarujussuartariaqarpugut taavalu kamperfaring, kamptræningilu. Taavalu aamma immaqa ataqatigiit arsarsinnaaneq taanna kisianni pingaarnerpaatut eqqaasara nukkassarneq, nukkassarneq, timigissarneq. Una bronzenniunneq pissanganaqqisoq ingerlaqqittussanngorpoq aallartinnginneranni qanoq naammassissagatippiuk? Tassa uummatimik neriuutigerpaluppaat K-33-ugaassasoq kisianni ilimanaateqarsinnaavoq Nagdlunguaq hjemmebaanerami arlaatigut fordeleqassasoq. Malinnaalluakkuttoq qujanarsuaq qanoq oqaatigisinnaagit. Qujanaq illillu.